Leikashiyabing, mirin hi hunnāk khamanga, kala mansaklāka. Chithākha khiwui vang eina, arema otli kahaosi, arema otli khiwui vang eina kharomsi? Ecclesiastes 1 wui 2 li pāyangakha, Solomon awungana, "Vanity of vanities. Saikora arema sera," da kapida leida. Solomon awunga hi okathuiwui standard eina yangakha, kashungmeikap kaji mirin kharinga awungana. Ana sāyangkhangai, mazapyangkhangai, katonga makasā, mamazapkhayang maleimana. Mathāmeikap kaji kashenchon ngavaiya, sināwui shimli pamma, mathāmeikap kaji service ana samphangda kaokthui ko. Kha hi katonga sāyangkahaiwui thili, hikathā hi katonga aremana da, ana mathālāk eina kapilaga haimeida lei ko. Aja okathuina, ana aremana kaji chili yangkālaga, kahaoda, machuklaga, pāda leida. Masamphangsermana. Kha aja ithumwui technology wui through eina, kathei kashā samphangpaiserda lei. Chieina theilaga shālaga, hiwui kakahaowui alung hili, pālaga okathui ngarokda khaleina. Chiwui vang okathuili aja narcissist, khalatta leikashi mi puiting kahaina. Nawui mirinlila, aja nawui phone chi shoklaga nana evaluate sāpai. Nawui phone hi akachang ot kasāli, atam karankha, o khiwui vang shichinda lei, na khalattana evaluate sāpai. Aremali kharom zatda leiakha, aremawui arema, khikha masāpai kaji ot chili yangzatda leiakha, na khalatta evaluate sālaga theida khaleina. Solomonna maringalu kaji mirin chi ringda lei. Ithumwui family wui life lila, ithum ichichāna yanglaga theida khaleina. Nawui family wui priority chi khi do? Okathuiwui kathem kashāng, khangam kharei, mai kakā, khayā kakā, hipa hina priority sālaga, hili kuikazāda, hili ngaphat ngayatlaga, okthuida khalei family kayākha leida lei do? Family wui atam khili shinda lei do? Chikathāli, lan kakharomli, mai yākhavai, yuikashi yangkashiwui alungli, mili tharda khavai kasā, nashi chuimeikhavai kasā, ringphākhavai kasāli, family tarākha invest sāda lei ko. Hina aremawui arema chili kharom kazatna mirin okthuida lei kaji hāngchithei. Aja iram Ukhrul town yangsa. Varewui mik phonlaga yangpaina chiva, khararnao naoshinao matheila, kachungana, akachang otli maningla, kha shimānao kaji, Solomon hāngda khalei arema kaji ot chili, kharom zatlaga kazatna, kharingna chungmeikhar sāra de. Ishi yurlila yangsa. Naoshinao khararnao matheimana. Underground, overground matheimana. Leida khalei kachunga, ithumna shāda khalei paobing, Facebook li upload sāda khalei pao kachunga hi khi do? Arema, Solomonna arema chili kharom kazatwui paona chungmeikharda khaleina. Hi aja ithumna okthuida khalei phipamna. Ishi yurmang maningmana, okathui apuk apa kayangvālaga, hāngda khalei Solomonna arema kho makharomlu kajili kharomda, malinglai eina kharomlaga kharomkhuida khaleibingli phao kaphao sāda khalei de. Mai khayā sāda khalei de. Chikathā okathuili athum, aja ithum okthuilaga, ithumna khi sārāna khalei thākha, ithum khi sāsi khalei kaji khamachuk darkar sāda. Khiwuivang eina, arema mirin chi khiwuivang eina okthuiki da, hunnākha mirin hi aman saklāk eina okthuiki kajina. Arema chili makharompaimana. Hili khi kahāng khala jilaga Hebrew li, Hebrew 11 wui 6 li yangakha, "Without faith, it is impossible to please God." Shitkasang maleila Vare chili ithumna ningyāng maungsakrarmana. Ithumwui mirin hiya Vareli ningyāng ungkhavai semkahai ko. Okathuili nali chorkharā hi, na khalatta ringphākhuilu, shāngkhuilu, laga mai yākhuilu, laga mina nali sovairanu da kasem maning ko. Kha Vareli maso chikat khavai, Varewui ningyāng ungkhavai, okathuili chorkahai ko. Chieina Vareli ningyāng khaung kaji hi ithumwui ning, ithumwui mirinli khamataiya kharinna jiakha, shitkasang khaleibing mang china chikathā mirin chi ringsakshapa, ringshapa jiko. Chieina the righteous one will live by faith, da Hebrew 10 li kapi leida. Khamashung khangarongbing pa chiya shitkasang eina okthuiya. Action hāngsa jiakha, shitkasanga khaleibing hina, Vareli shitkasangbing hina, khamashung khangaronga mirin kharingabingna kajida. Thākha shitkasanga mirin kharing, living by faith kaji khili hāngsi do? Living by faith chieina matakhak kahai, tekmateilāk kahai akha rāshok kajili, chili kahāngla? Or seihā sālaga ma i kazā sai, Varena ngahānkāmida rāyaowa. I chāmsai, Vareli seihā sā chieina i aja lan lei, shāngngai lei kajili kahāngla? No, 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 it is not. Living by faith kajiya event akhali kahāng maningmana, khararchan akhali kahāng maningmana. Hiva thangkachida ringda khalei lifestyle hili kahāngna. Thangkachida nana matuida khalei, machukda khalei, sāda khalei otsak katonga hili Hili kahāng ko. If you don't live by faith, chiwui vang eina you are not righteous. Because the Bible says, "The righteous ones live by faith," da kapi lei ko. And it can also mean you are not saved yet. Jishu Khristali makhuisangrangai de, kajila question sāpai ko. Chieina Varivarali shitkasang mirin kharing kaji hi mateo mathāmeida phaptākhavai sāsa. Faith kaji hi feeling maningmana. Hi phaptāngasangngai. Ringkaphā, ringkashi, wukkakhanang, kathei kacham, chikathāli khikhala depend masāmana. Faith kaji hiva, it is not a feeling. Kha Hebrew li kahāng athishurda, Hebrew 11:1 chili pāluishit kha, it is a substance of things hoped for. Ot maleirang kaji. Kha ot leikahai mong eina, nawui table li, nawui mangāli khalingkahai mong eina, ningtā khok, ninglum tur eina pamkashap chili faith khona. It is an evidence of things not seen. Mashokrangda khalei ot akhali shokkahai, theikahai thākhamei eina, nana ninglumlāk eina okthuikashap chili faith khona. Hi, ithumwui mirinli, Varena ithumwui mirinli sing kajina, kaphā kashāwuili katonga khaleina, kajiwui ningkhalum kachihān chi okthuilaga kahāng chili faith kho ko. Chili faith khona. Aja ithumwui kachihān chi khili lei to, kajila ngahānngai kajina. Iwui chinaongarā matheida, maknao, chinaongarā matheida, ili khi sāhaora khala, i hili faith lei. I shāngaida, i themhaida, yurna ili theimi, ili iramnaona theimi, kajili nawui kachihān leila? O na azak mai mathāhaoda, mina ili leishi, kajili nawui kachihān leihaida leila? I themhaida, ina hina ina okthuiki kajina, hina ina okthuili ngatāki kajina, iyurli, iramli, iwui shimkhurli, hina maikāngasak kajina, kaji nawui kachihān chi chili leila? Chibing chili the real faith maningmana. Hili hāngda khalei faith kachangkhatpa chiva, matheirangda khalei, mashokrangda khalei ot chili, shokkahai mong thāda, theikahai mong thāda kaji hiya, Varivarali kahāngda. Varivarali, nana mik eina kathei thākhamei eina, shokkahai thākhamei eina, nawui mirinli katonga ringvākida khalei katonga chi secure sākhavai thākhamei eina, assurance, insurance sākhavai thākhamei eina, Varivara leiya kajiwui kachihān alung chili, ninglumlāk eina okthui chili kahāng ko. Theikapaiya otli, chinaongarāli, shimluili, lanli, kathem kashāngli, kachihān chili kahāng maning ko. Chithāda, Varivarali ninglumlāk eina chihān kaokthui chili faith khona. Kha ithumna theiki kajiva, i shitsanga, shitsanga, faith, faith jiakha, thākha, faith mang eina kathā to, kaji question la rāpai. James 2 li pāyangakha, mathālāk eina kapida lei. Faith without work is dead. Nawui shitkasang kaji ot mazang, otsak mazangakha kathina jida. Ana hāngda, na shitsangi, laga na otsak mazangthui, nawui shitsang chili chitheilu. Ina iwui shitsang hi otsak eina chitheika da James hāngda. Khiwuivang khala jilaga, chili pātāluishit chieina, chipi eina tangda shitsanga, kala kathira jida. Kha, ava otsak mazangmana kaji ko. Chiwuivang eina awui shitkasang angkachang maningmana. Inila shitsanglaga otsak mazangakha, iniwui shitkasang chi kathina. Chieina ara, 2 Corinthians wui 5:7 li pāyanglu chieina, we walk by faith, not by sight. Shitkasang eina ringa, shitkasang eina zata ji ko. Hili nganāluishitlu. We talk about faith majimana. We think about faith. We discuss faith. We lecture faith. We listen to lectures of faith majim ko. Kha we walk by faith kajina. Shitkasang eina ringa, shitkasang eina zata ji ko. Ara hili khili kho khala jiakha Habakkukli akha pāyanglu chieina, Habakkuk 3 wui 17 chili ithumna pāyangakha theira da. Khaorārongna awon mawonlala, drakhārongna mamatheilala, olive heiyun maunglala, luili zat mashoklala, yaoshimli yao mazanglala, seishimli sei maleilala, Prohowui mangāli i mathānchingra, huikhame Vareli, Varewui mangāli i ringphāchingra jida. That is faith. Chili faith kahoana. Unconditional. Ai, ili pass sāngasakhamei Varivarali sāhaina shitsangra. Ili lan hi miakha Varivarali ina otram ngathara. Majimana. Mamisālala, mamatheisālala, fail sāhaisālala, kazā ngasaklala, Varivarali mathānda shitsangchingra. Chili faith kachangkhat, faith chi chili kahāng ko. Chieina ara faith kaji chieina, thākha hiya, rocket science mathāmana. Honda okathuina scientist bingna evolution theory, nayong eina wonna kaji theory pa hiya, na mathāda phaptāngaiakha college kavāda rāsāda. Kha arui hili hāngda khalei Varivarana faith kaji pa hiya, arui hāngda khalei, tākahai, hāngda kahai chili katonga zangda khaleina. Varena sāmira, ana sāmiya, ana sāmichingra. Varena iwui mirin hi control sāya kajiwui shitkasang ningkhangalung alung chili okathui chili faith kahona. Okathui hi zingkum thingthing kānthuira. Mithot tarākha zatthuira. Hiwui alung hili Varena, Bible wui history li pāyang chieina, Varena khipāli count sākhala, Varewui miktāli khipā hi aman sakkhala da ithumna pākhayang tharan, kashāng kathembing aman saka majima ko, thangkhameibing, kashingabing aman saka majima ko, khamathābing aman saka majima ko. Kha Bible li pāyang chieina, people who live by faith, shitkasang eina okathuibing Varena count sāi. Kala chibing chili Varena hero sāngasaka. Varena athumbing chili Bible li hero la sāngasaka. Chieina ithum tarākhana hāngpai, ei, da athumli Varena kapangkhui kahaina da, kapharāwui eina kapangkhui kahaina, athumwui case yangda da hāngpai. Kha no, athumwui ngachai chilila hopeless sālāk kahai mirin kharing tarākha zang ko. Athumbing chi fail kasā tarākha zang ko. Kakapik tarākha zang ko. Athumbing chi mi sākathat mila zang ko. Phokaphā mila zang ko. Phukhayor mila zang ko. Kha athumna kasā pava, ma Vare, i yonaira da, ning ngateida, ara i nali shitkasang eina okthuira kajiwui mirin chi athumbingna ring ko. Chiwui vang eina athumli hero sākhangasakna. Ara ithumna hili phaptāki kajiva, hibing hiva Vareli aman saklāk eina kakhuiyabing ko. Ali kahāng nganātitlaga chiwui athishurda okthuiyabingna. Athumwui lan, athumwui kakahao, athumwui shimlui kaji hili athum priority mamimana. Hina important masāmana. Kha Vareli shurki kajina, kajina athumwui vang important sālāka. Danielwui mirin chili yangla, Danielli akhava sākhangasak chi, ana chili important sāda makhuimada. Kha iwui Vare kajili important sāda khuida. Notice board li na tāpāyanglaga, bal kameoli maningla katei khokharumbingli meiri hersangra. Tāpākhuilaga ana awui room li kālaga, window kāsholaga, Vare na maningakha khipākha maleimana, namang ngai Vare chi, da kākhorumda. Ana thei, ali shangkha khamorli horsangpai, ali meili thottaipai thei. Kha awui governorship chi, awui mirin chi, awui phasā chi ana important sāmaningla, Vareli important sāda khuida. Chiwui vang eina Varena hero sāngasak chi ko. Aja ithumwui thotli, akachang makhaningli kharom kazatna puiting kahai, akachang makhaning otli kakahaona pemting kahai atam hili, na kathāda Varena yangtālaga, Lot atamli, ali kathei mi shan, kashanwui khararchan ithumna kashā samangaira. Ukhrul hili, Tangkhulnao ngachaili, Vareli kathei mi count sāsa, chiwui athishurda Varena bichar sāra jini chiakha, nali count sākhuipaira do. Count sākhuipaiki kaji maram chiva, if only you live by faith. Nana Vareli shitkasang eina okthuiakha mang count sākhuipaira da. Khangatei, apong khangatei maleimana. Chiwui vang eina leikashibing, aja kathā atam hili, okathuiwui tekhamatei kakahaona puiting kahai atam hili, ithumna mamalaiki kajiva, Vareli shitkasanga mirin chi okthuisa. Vareli unconditionally shitkasanga mirin okthuisa. And that means, Vareli kahāng khanganā mirin okthuisa. Varena sāngasak khangai, ringngasak khangai kaji chi important sālāk eina khuilaga, chiwui athishurda okthuisa. Chithākha, Varena ithumli count kasāli zangpaira. Varena ithum katongali somiranu. Amen.